por mais enseñar feito é ini é já a tu lá nem já pô já pô ah tu pô tá nem eu a baixo feito já já pô feito já já pô feito já já pô feito já já pô já já pô feito já já pô já já pô feito já já pô feito já pô feito já já pôTerima kasih telah meninjaku. Terima kasih telah meninjaku. Terima kasih telah meninjaku.